Assalamu alaikum урматтуу мен енем программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулары. Мен бул сапар Нокат районунун алыскы Төлөс деген айыл аймагына караштуу Жайылма деген айылына келдим. Мына ошол жерде Абдиназар деген аксакалыбыз менен Үрпия деген энебиз. Абдиназар аксакалыбыз 75 жашка чыгып отурат. Байбичеси Үрпия энебиз 71 жашка чыгып, бүгүнкү күндө мына ошол күн урматына арнап бир иш-чара уюштурушуп аткан экен. Ага ылайык мени 1 ай мурда буйрутма берип мага ошо Москвадан келини Самара, баласы ошо экөө бир жакшынакай кылып туруп ниет билдиришкен эле. Анарбай деген баласы экөө. Абдыбайит, Бектур, Альбина деген неберелери менен кошо. Мен азыр саналуу мүнөттөрдө мен ошол өрөөнгө жетип барып, жогоруда аты аталган аксакалдардын кубанычына кубанычын кошуп, көңүлүнө көңүл кошуп келемин деген ниеттемин. Ал үчүн байкап туруңуздар, класс басыңыздар, лайк басыңыздар, катталыңыздар. Урматтуу менин сүйүктүү күйөрмандарым. Assalamu alaikum урматтуу мен енем программасынын көрүүчүлөрү жана сүйүктүү катталуучулар. Мен азыр ушул Нокат районуна караштуу Жайылма айылына келдим. Нокат районуна караштуу районго карайт. Ушул жерге Абдиназар абабыз менен Үрпия энебизди куттуктаганы келдим. Бул буйрутманы мага ушу алыскы Россия жергесинен баласы Абдиназар жана келини Самара жана кыздар неберелери менен чогуу ушинтип мага буйрутма беришкен. Мен азыр тозолгондар кимдер? Сиз ким болосуз? Мен акасы болом, чоң. Эң чоң акасы. Сиз экинчи кыз болом дедиңиз, э? Үчүнчү кызыңыз, э? Күмүшай деген кызы. Кана жүрүңүз эми ата энебизге сюрпризди тапшырып алалы. Башка болом. Урматтуу көрүүчүлөр, жолдун катаалдыгына карабай энелерди сыйлоо бул менин программасынын эң чоң ыйык милдети. Азыр биз 75 жаштагы Абдиназар абабыз менен 71 жаштагы Үрпия энебизди куттуктаганы кирип баратабыз. Саналуу мүнөттөрдө сиздерди ушул бейиштин образында болгон атабыз менен энебиздин сүйүнүчүнө ортоктошуп алабыз. Кана жүрө бериңиз. Мынакей. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Аман эсен отурасызбы? Абдиназар аба кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Үрпия эне жакшысызбы? Тынч отурасыздарбы? Бул менин программасы эне. Алыскы Россиядан Самара деген келиниңиз, балаңыз Анарбай деген сиздерди бүгүнкү ушу бириңиздер 75 жашка, бириңиздер 71 жашка толупсуздар. Ушул күндөрү менин дагы ата энем ушул программага татыктуу. Менин дагы ата энем ушул программаны ушул программа менен биз дагы эл катары ата энебизди сыйлабыз келет деген жакшы бир ниеттери болду эле. Ушул мүнөттөрдө ишке ашып отурат. Мол бейишим ата энем деген сиздерге гүл, торт, мынакей жакшынакай энебиздин жоолугун салып койсоңуздар. Ошонун ичинде жоолугу бар. Мына урматтуу көрүүчүлөр, атабыздын белегин берип койсоңуздар, тетиги кутлөрдү. Кана энебиздин башына жакшынакай кылып туруп жоолугун.
Abdinazarова, мол подарка sizge. Ошол боюнча берсеңиз да болор, карматып койсоңуз сөзүндө эле. Мынакей Куран китеп ичинде жай намазы менен жашнакай болуп, намазыңызда ушундай дуаларды кылып, балдарыңызга жакшы тилектерин, ниеттерди билдирип жүрүңүз. Энебизге болсо жашнакай жолук атабыздын калпагы да бар ошо пакеттин ичинде. Калпагына салып коесуздар. Негизги белек бул эне, бул программа. Ушул программа белек болгондуктан калган белектерди эми буга чейин берип эле жаткандыр. Бирок бул программа биринчи жолу сиздердин үйүңүздөргө келип, монтип куттуктап жатат. Кана биз эми баары бир үйдүн улуусу деп коелу. Үйдүн эң баягы баштоочусу катары атабыздан бир маек алып туруп, анан апабызга жылайлы. Абдиназарова, мына ушул 75 жашка чыгып отурасыз. Кудай кааласа бүгүнкү күнү ушул туулган күнүң экөөңүздөрдүкү бирби? Жок, бөлөк. Бөлөк, бирок ушул күндү ушул программа аркылуу сиздерди чогуу чагылдырып коюу ниети ушул алыста жүргөн Анарбай балаңыздын максаты. Ушул атаман жакшы интервью алып, атам бир жакшы бир маек алып бериңиз деп суранды эле. Рахмат. Өзүңүз жөнүндө баштай бериңиз эми. Канча балалуу, канча небереңиз бар дегендей. Endi men söylesem 4 kızım var, 3 oğlum var. Şulardan 26 tane ekan, nevre çevreler bolup 26 tane şunday. Şu Saliva kolxozda mana şu yerde tuğulu ösüp şu yerde katta bolup şu baldardı şu ayağa yetkizip şu günlergacha mana şu yaşap geldik kampirimiz otobüs. Şu el yurtubuz tinch bolsun. Şu alışta yürüyen baldarımızdan densoluk olsun, Allah şularga yam. İşlerge rivaç versin, baldarın ozurunu görüp yürüyüşersin. Niyetilegi maksatların olsa Allah verivergen bolsun. Жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз аба? Yaşlı kezimde ben de şu mekanizasyada yürüdüm sonuçta. Bana o Nayman PMK'sıda 5 yıl buldozer mindim. Ondan keyin Ulutau Gırıpısıda bir 20 yıl buldozer mindim. Ahırgi yılları şu kolxozga kelip kolxozda bir 3 yıl tamekin traktörüne mindim. Maaş işleri kılıp pensiyaga çıktım. Жакшы сөздөрдү да улап кетебиз. Кудай буйрса азыр энебизден дагы интервью алалы. Үрпене мына ушул 71 жашка чыгып отурат экенсиз. Ушул сизди ушу кадырлап, сыйлап, ушул менин программасына менин дагы кайнатам менен кайненем татыктуу. Кайнене дебейм, апа дейм, кайната дебейм, ата дейм деп ушундай бир жакшы ниеттерин билдирген ушул Самара келиниңиз аркылуу биз келип калдык. Мына өзүңүз жөнүңүздү айтып берсеңиз. Жаш кезде кандай жумуштарды, кандай эмгектерди кылдыңыздар? Атам экөөңүздөр кандай бир турмуштун күнгөй тескейине бир тушуктуңуздар дегендей. Men эми şu ondu бүтүп эле mana şu kişiге turmuşka çıktım. Tamekide эле иштедим. Tamekide алдыңкы иштөөчү болуп 8 yıl şu mana kolxozdagi deputat bolup işledim. Oo, deputat bolup işlediniz Bir mi? 5 yıl, bir 3 yıl. Şuntup qarıdım. Anan emi şu 4 yıl, 4 kız, 3 oğul. 4 biri uçup ketken 8 dedi oğullar. Mana şulardı boyaga jetkizdik. Ular şular bardığı baktılı, özleri men özleri yaşap atat. Nevrem şu 26'da, çevrem 6'da. Allah'a besep şükür kılamın. Şu baldar kızların baktılı boğunuga, çalımı göz koşarıp koşakarıp şu ayağa jetkizgeniga şükür kılamın. Emi şu Anarvay, Samara, dağın nevrelerim var Rusya'da. Abdibayit, Bektur degen, Albina, Anarvay, Samara, şularına momur uzun bolsun. Baktılı bolsun şularına, işigili gözlerge densoluk bolsun. Şularga hem Allah Taala ak yolu versin, ömür huzur versin. Üylerge tınçlık amanlık versin. Şularından kelecek keng bolsun, şular nevre, çevre, güvre görüp, balam menen kelinim Samarökö koşarıp koşarıp yaşasın dağı toylardı kılsın. Şolardan başı da çalım ököz bir bolup şolarga dua kılıp baş göz bolup yürevereyli bizem. Anam şu baldar kızların bardığı baktılık olsun. Koşkondoru menen koşarıp koşakarısın. Dostorkondoru nangat olsun. Kampaları dangot olsun. Eşikleri malgat olsun. Korogları kolgat olsun.
Üy bilesiga ıntımaqçılık rızkı versin, bereket faiz versin, iman insap versin. Nevrilerim hem imanlı insaplı bolup şularam baktılı yaşlardan bolsun. Bardığın üy içige tınçlık amandık dileymin. Zamanınız tınç bolsun birinci. Yeri jurt tuğan ırıp tınç bolsun. Şolardan katarda üy bilöz bala çakam, nevre çevrelerim bardık Rusya'da iştegenler tınç bolsun. Menin dileğim şunu bardığa bak dileyimi. Amin, aytkanız kesin, hurmatly görüşler. Jaşnakay bolgon. Senin ömrün uzun bolsun balam. Sen kepsin bizge, sana yam rahmat. Senin ömrün uzun bolsun. Ümmetilsin Allah'tan Ümmetilsin maksatın bir olsun balam rahmat. Vereversin Allah Teala. Silap kepsin Allah sen silahın bolsun. İşlerine rivat versin selam. Koşkanından koşa qarıp atenin hizmetini kılıp yürüyüşünü Allah'ın özü nasip etken bolsun. El yurttan alkışını alıp şunda yaxşı da işte yürüyüşünde Allah özü nasip etken bolsun. Amin, aytkanız kesin. Hurmattуу, бүгүnkү туулган күндүн урматына келген коноктору ушул Самара эжебиз менен Анарбай акебиз да күтүп калдык окшойт да. Ушулар менен бир жашнакай болуп туруп атенебизди учураштырып алсак, андан кийин туулган күндүн урматына арналган иш-чараны калган бөлүгүн тартабыз, Азыр байланышып атабыз биз менен. Кана мага берип койсоңуз. Адиназарова, мына ушул алыскы Россия жергесинде иштеп жүргөн балаңыз Анарбай мырза менен бир өзүңүздүн бир сагынычтуу бир салам каттарыңызды сүйлөшө бериңиз эми. Rahmat baldarım, şunçalık bizi de yoktap, naşı nemelerdi yönetişsinler, müfürlerdi. Ürünler uzak olsun, del soluk versin Allah'ım, işine revat versin. Baldarın ardı huzurunu körüp cürever gele, baldarın arsilerde huzurunu körsün. Allah'dan nimet tilesin hep tilek maksatların ardı vereversin. Allahu Akbar. Урматтуу Анарбай мырза, Самара эже ушул азыркы атабыз менен энебиз менен байланышып, баягы туулган күндүн урматына арнаган ой тилек максаттарды билдире бериңиздер, айта бериңиздер. Yaxşı rahmat. Rahmat yaxşı. Yaxşı. Sağlık sizge. Ekrandan karatsanız. Yaxşı rahmat. Ekran. Tüçpüz. Özün yaram tüçpüsünger biz yaxşı. Vaktinize var olun. Sağlıklarınız var yaxşı. Bardığı kendisi. Yaxşı rahmat. Tüçpüz. Yaxşı. Desotiram yaxşı. İştiram yaxşı. Tüçpüz. Selam aleyküm bizden. Hop salamat olsun. Önemli söylüyorsun önemli. Кана эми ушул апабыз сүйлөшө бериңиз. Aynen ayın baldarım. Жүрөсүңөрбү жакшы? Den soğluğunlar жакшыбы? Aynen ayınдар. Kандай işinlerge ilgili gözüңөрgө den soğluk. Bizdi urmattap şuntup jönötüpsüңөр, silerge rahmat. İşinlerge ilgili gözüңörgө den soğluk versin Allah Taala. Baldar kızlarыңар baktılуу bolsun. Jakşılarga janaşıp, jamandardan adaşıp iştey vergile baldarım. Silerge hem ak jol. Nevre çevrelerimen bardığı baktılуу bolsun. Bana karatıp atat, körünüp atat. Körünüp atasыңар siler. Сиздер көрүнсөңүздөр болду. Şontup, rahmat silerge hem rahmat. Şunçalı jönötkönüňerge rahmat. Jüdebey yüzgö kirgile. Rahmat. Ökön koşarıp koşa qarıgıla. Silerim şu baldarıňardın toy tamaşasını körgüle, nevrelerini, çevrelerini körgüle silerim. Şolarga baş göz bolup жүрgüle baldarıňarga siler dagı bizge okşop. Rahmat baldarım. Aynen aynı. Bektir. Jirösün be aynen aynı. Okup geldin be. Senin hem ömrün uzun bolsun. Kınalbay. Ay rahmat. Aytkanın bolsun. Aytkanın bolsun. Siler diyem Allah Taala iman insap versin, ömür huzur versin. Allah Taala silerge hem toyuňardy kılaylı, biz hem katışaylı, bizge hem den soğluk versin, silerge hem den soğluk versin. Amin. Hurmatly görüşler, alys sakda жүргөн nevere çevirler menен süйлöşüp atat. Rahmat. Ataňam jakşı jüret. Ataňam jakşı. Ataňam jakşı. Orvay jüreberiňiz. Aytkanym bolsun, onan ayny. Jakşı okugyn. Nevereňizbi? Nevrem, şol baldary. Baýty çykdy mana. Baýet onan ayny. Jüresin be? Onan ayny. Siňden de. Yaxşı.
Tuğan gününüz menen orwa jürüň, jakşy jürüň. Oy rahmat. 100ge jetin. Aytganym bolsun. Siler hem şu katta bolup 100ge kirgile. Siler hem balalı çakalı boğula biz okşop. Nevre çevre körgüle siler hem. Keleçeğin erkeğin ömrüň uzun bolsun. Oynanayında. Ne hurmatly görüşler, Ürpene. Söyleşiyorsun. Geliniz çıktı okşayıp. Kanday Samara? Jakşy, şükür özüňiz. Ha? Jönötgönüňerge rahmat. Bizem tarwagalle brokeli bizi süýletip atat. Şu ýakdan Russiýadan jönöt bergen ekensiňer bizem tanwaýla süýlep atat. Samara. Saňaýam Allah Taala uzun ömürden soluk bersin. Saňaýam rahmat. Anarbay ökön koşaryp koşa kargıla Allah Taala işiňerge iyilik, özüňe den soluk bersin. Intymakçylyk rızky bersin, baraka paýiz bersin, iman insap bersin ýaýnanaýyn, ýyle atatlar. Koşaryp koşa kargıla. Ulan bizi köreler ýyle. Sileram batene bolup. Nevre çevre körgüle sileram, güýre körgüle, ömrüňer uzun bolsun. Rahmat. Geliniňizdi gördüňizbü? Gördüm, rahmat sana ya. Giyimine batpay tolkundanyp, Ha, ýyle uşunday gözüne bolsa jaş dolup ýyle atat. Mine hurmatly görüşler, kaýnana menen gelin ortasynda mamele mına uşul. Ondan artık Mayli, rahmat sana. Munake kaynataňyz bilen süýleşiňiz eme. Kuwanyjym koýnuma batpay turat ene. Ha. Mayli. Balam rahmat sizlerge. Enejegen atyňyzdan kaglaýyn. Şuru bolup moýnumyzga taglaýyn. Ömür boyu gerek bolçu. Sizlerge müröksüňizler men bolup kaglaýyn ene. Atamda ömrüňizden bolsun. Den soluk üçin bolsun. Rahmat. Balam rahmat. Karylykda kaglaýyn ene. Döwletçilik karylykda kaglaýyn. Hiç kaçan kahramanımızlar yüzümüzden yılmayıp gitmeyin. Daim bizim jakşymyzlar. Rahmat balam. Sen baba. Baldar kızlar. Bizden kaçmasa Allah'dan kaçsın sizlerge baldarım. Sen baba ola. Tinç baba ola. Salamat baba ola. Rahmat. Sizlerdi tamamda bizden arzılıp barınıp alışkı yoldan sağımızımızı yönetken kadarkalarınızda kavul alıp koyunuzlar. Vay rahmat. Aldık aldık. Kavul kıldık aldık rahmat. Ömrüňer uzun bolsun. Baldaryňar kızlaryňar baktılı bolsun. Rahmat. Hadi ne gana dep baldardı çoğaytpaydı ne. Etkenim bolsun. Böbögünde böbölet, nar istesinde nazday çoğaytıp adam katarına koşkanda baldar kızlarının bağın gana armağımızın denzoluğun dilegenser, oşol dilekleringizler Kudayımның kulağa desin olayım lene. Adamınızlar yüzünüzlerden kültü ketmesin. Daima jakşılıklarınızı birge bolunuzlar. Biz sizlerdi jakşı görürüz. Aynen. Bizem siler jakşı görürüz. Ahırkı minut, sekund alsın sokkonga çeyin. Biz sizlerdi sıylayız. Rahmat balam rahmat. Sen baba ola rahmat. Allah razı olsun sizlerden. Ağızkızlardan sağmıştır, salamızdır, jollayınız, semiyavız menen. Rahmat. Tamam. Sen baba Albina ola. amatıdan da kalbina sen cevap kaldı, ballar kapışıp kaldı. Albinan'la ömür uzun bolsun. Oğayam Allah Taala den sol tileýiz bizem oğayam. Olam katta jigit bolsun. Amin Hudaýym. Amin. Silergeyam den soluk uzun ömür. Albinagayam bala çakaňayam bardyňa den soluk tileýiz. İşiňerge igilik özüňerge den soluk. Amin. Rahmat bala. Amin. Rahmat. Kapamıştım göz yaşı, kapa boğamızda. Yok mayli. Düşünüp durabız bizem. Rahmat. Hem bu oğula işiňerge igilik.
Elbette var elbette kavuşular. Mayli, rahmat. Sizler diyen çıdamsızlık bilen kütü otağız bizden, çıdamsızlık bilen. Üçümüzlerge suyunu sartmayla hep cennetini yakşı Mayli, rahmat. Amin. Rahmat baldarım, rahmat. Kan boğula. Allah razı olsun sizlerden. Tinç boğula. Allah Teala din soklasın. Rahmat. Rahmat. Tiregen toz bolup jireveringizler. Hep katan kulağınızlar. Amin. Baldar kızlarınızlar bizge okşap öksüzsün. Daima Aymadan birlikte yoksulay olurlar. zoroytkula baldar kızlardı. Orvay sırkavay jirgüle oynanayınlar. Koşar, koşar. Biz bar öksüve. Nake урматтуу көрүштөр, Nake Самара айым, Анарбай мырза, мына азыр мен жанымда отурган сиздердин ата-энеңиздердин көзүнөн чыккан жаш, бул курсанчылыктын жашы болсун, сүйүнүчтүн жашы болсун, эч качан жамандыкка чыкпасын. Мен мынакей арай көз чарай мен өз көзүм менен күбө болуп отурам. Атакебиз да мынакей батын албай, жетін албай сүйүнүп, көзүнөн жанатан бери жаштар ыргып, сиздердин бул жасаган мамилеңиздерге бул төбөсү көккө жетип, көңүлү көтөрүлүп турат. Мынакей ыраазычылыгын айтып атат. Сиздер да тынч болуңуздар. Suyun oturar, suyun oturar. Evet, onda da könglerge ağırlığında hiç. Nimetler razı olsun sizlerden biz. Bizden sağlıcınızda jolda balısı жерде жакын кылып барып сиздерди куттуктап отурат. Vay rahmat, rahmat. Дайыма ушул бала менен иненин ортосундагы жакшы бири-бириге болгон сезимдерин, меримдерин бири-бириге жеткизип, дайыма кызматтарда жүрө берсин. Үй-бүлөлүк бакыт каалайм экен. Сизге дагы чоң рахмат, Алла разы болсун. Амин, рахмат. Сиздер да тынч болуңуздар, мынакей. Rahmat kan boğula baldarım, çok yaşagılar. Allah razı olsun sizlerden. Ne bolsa Allah'dan. Allah dileğinizi verirsin. Maksat dileğinizi yetergile. Nimet ve senin maksatını Allah verirsin. Амин. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биз мынакей алдыңыздарда Самара айым менен Анарбай мырзанын сагынычтуу, өтө сагынычтуу салам каттарын ушул программа аркылуу жеткизип атабыз деп ойлойбуз. Ар бир ата-эне ушундай сыйга татыктуу, мындан жогорку дагы сыйга татыктуу дегенде, бирок бул менен программасы бул өзүнчө бир кийинки ушу ата-энелердин балдарынын ыйык милдеттеринин бири деп эсептейбиз. Кудайым буйруса, атабыздын, энебиздин 100 жашка чыккан торколуу тойлоруна да ушинтип кызмат кылып турайлы. Келиндери, неберелери, чеберлери сиздердин алдыңыздарда танса деп, сүйүнүп сиздерди көрүп, сиздер болсо, Кудайым буйруса сиздер болсо төрдүн көркү болуп, балпайган ак чачтуу, сары түштүү байбиче болуп, бактылуу карлыктын доорун сүрүп жүрө бериңиздер ата. Amin. Rahmat bana. Kan boğulun. Rahmat. Рахмат сиздерге дагы. Рахмат. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биз жогоруда Үрпия энебиз менен Абдиназар абабыздын сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылып атамын. Азыр биз ушул туулган күндүн урматына келген атайын ушул эки ыйык адамдын ыйык перзенттери болгон ушу балдар кыздарына сөзү берели. Ошол адамдар дагы бул кишилер бул энелер үчүн өтө маанилүү эсептелет. Бул жака келип аласыздарбы же ошол жерде отурганда сүйлөй бересиздер? Макул, ошол жерде отурабыз, мен азыр өзүм өтүп барам. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо азыр дагы бир үй-бүлөнүн ата-энесине болгон урматын, Assalamu alaikum туғандар, хош келипсиздер. Мына бүгүн апа туылган күнүңүз менен куттуктаймын. Сизге кааларым узун өмүр, чын денсаулык, бакыт таалай. Атам менен коша карып, балдар кыздар келиндер, небелериңиздер, балдар кыздар келиниңиздердин небере, чебере, кибире тойлорун көрүңүздөр. Сиздерге кааларым жакшы дүйнөдөгү баардык жакшы нерселерди каалаймын. Жакшы маана, жакшы күн, отурабыз бүгүнкү күн. Туылган күндө чогулбасак, туылган күндө келбесек, кайдан чогулуп отурабыз бүгүнкү күн дегендей. Бардыгыңызга дагы кааларым узун өмүр, чын денсаулык, биздин бактыбызга бар болуңуздар. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, эң чоң уулу өзүнүн жакшынакай болгон калуу тилегин чыгармачылык бир жакшынакай болгон ыры менен коштоп берди.
Andan keyin hem şeýenebizge söz bereli, şeýenebizden keyin andan kızlarına söz bereli ene. Böyle bolat böyle olur. Ulan jakına emesem, alış jakından kelgen kızlar. Mana bugün bölüm Abnazar menen Urpiyejenin tuğulgan günü bolup atat eken. Biz üçün koş mayram bolup atat. Keçegi gün Novruz mayram, bugün tuğulgan gün. Şular silerдің baqtıňarga bölüm ökö koşa qarıp, bala çakalaryňardan, kelin kız nevreleriňerden jakşylyk günlerinde törüňerde oturup batasyny bergen balpaygan kempir çallardan bolup jüdöbey yüzgö kirişip sak salamat жүрüsün. Men aýtgaňyz kelsin. Siz kimisi bolasiz ene? Men bölesi bolam, mına yejemde körüp kalganbız, koşnusy bolamyn. Yejesiňdi. Rahmat ene. Siz de köp yaşaňyz ene. Mınaki urmatly görüşler emi. Senden işiňe Emi ireti menen alıp kete bereli, mına şu ejebizge da söz bereli. Mına şu ejebis özüňizdi taanyşdyryp, ana bul mаңдайыңызda oturgan adamlar siz üçün kim? Men kaynenem, men kelin oğlum. bölüme koşa qarıp yaşaýardy. Ulan töörüň, sizdin kaynene kanday? Kaynene. Samaradan. Ene tuğulgan günüňiz kutlu bolsun, atam ököňizler baktylуу bolуңуздар, ömrüňizler uzun bolsun. Ballarыңыздын, nevreleriňizdin, bizdin baktylууга bar bolуңуздар, baktylуу bolуңуздар. Amin. Mınaki kaynenesine dagı bir gelinin özünçe bir jaşnakka jürekten çıkan kaloo tileklerine ortakdoş bolup atabız. Andan keyinki sözdü eň çoň kızına bereli. Şu kızları, bu baldары, kızları, nevreleri bu uşul üýbürenин eň çoň baýlyklary da. Noşul emi şans, maktanyň, ana atyneňiz jönünde bir jürekten çıkan buga çeýinki aýtpagan sözleriňizdi aýtyň. Hoş gelipsizler bardığınızlar. Menin altımday buğun apam, atam, sizlerge biz iyilip täsim kılabız. Baktığınızda barmağınızda. Biz sizlerge bizden baktığınızda bar bolуңузda, törüňizdin körkü bolup jürüňizde, şu nevre çevreleriňizden bardığın salpaylaryny kiyip, jakşı künderde atam ököňizde atam ököňizde ozur görüp, bizi bardığdan sıýylmat görüp jürüňizler. Ata, apa, oğruňyzlar, sırkawaňyzlar, jakşı günlerin üstüde jürüňizler. Kança kısaktagan sizlerge az. Eň tura sözde aýtdym, naki kançalyk kılsak dagın sizlerge baribir boyagy biz üçün azırak bolat. Emi ene menen ata baribir kiçinekey bir çimçimdan berseňiz dagın topuk kılıp beçaralar ak batasyn berip agынан jarıla beret. Birok biz kançalyk hareket kılbaýly, kançalyk berbeýli, kançalyk aýtbaýly baribir ras. Eň tura söz boldy. Uluu kızı mına uşunday jaşnakay bolgan sözlerini aýtdy. Andan kийинки kızına söz bereli. Mando günüňizler menen apa ata, bugünkü tuğulgan günüňizler kut bolsun. Sizlerge uzak ömür, çinden soğuk, uzak ömür, bizim törübüzdün körkü bolup, gülü bolup, şu nevre çevrelerinin ozurunu görüp, daima toylarımızda sarpaylarımızды kiyip, şu baldar kızlardın jakşılıklarını görüңүздөр. Ma ükam Anarbay menen Samaraga da sizlerge da çoň rahmat. Allah razı bolsun. Sizler bizdi sıylasaňar, atam apamdy sıylasaňar, sizler de Allah razı bol. Sizlerge de baldaryňardyn baksyna bar bolgula, bay bolgula, şu jaýylman eň aldyňky ülgülü üýbülelerden bolgula. İman bersin baldaryňarga, Albina siňdimen baktylуу kızlardan bolsun. Şu bir tuğandarym bardygyňyzdyn ıntymagybız üzülbösün, şu ýerden aldy bolup baktylуу üýbülelerden boloýly. Akalarıma, ejesiňdilerime, bardygyzga den soğuk dileýmin. Ömrüňiz uzun bolsun, baldar kızlarybızdyn uşul apam atam daima toylarybızda yüzüňizdin körkü bolup, gülü bolup, gülдөй jaýnap, jarkyrap jaýnap, şu paýgambarybızdyn jaşydan bersin, iman bersin baldar kızlarybızga. Daima şu ынтымакта jaşaýly. Tuğulgan günüňizler menen sizlerge tazim kılabыз, bizi şunça darajaga jetkirip, bizi şunday jetkirgeniňizde sizlerge tazim kılabız. Ne hurmatly görüşler, kızları tazim kılуу menen
алыскы жoldu жакын kılıp kelip, biz uşunçalık tolkundatıp, süyüntüp, kelgeniňe sen da üy bilöňe den soluk, uzak ömür, baktılı bol, Rahmat al eje. jolda işiň aldyga jürüşsün. İşine Rahmat iyilik, eje. özüňe den soğuk. Şuntip jüre bersen bagana elin hyzmaty da. Rahmat eje aytkanыңыздар келсин. Şu programmanın eň ыйык milletim uşu atalarda apalarda süýüntü bolgonduktan Kudayım buyursa uşul atalardın apalardın jaşnakay bergen batalary menen biz hiç kaçan çarçabayбыз. İşibizde ulanta bermekçibiz. Kana kийинки söz süýleçiler. Sizde kız bolat oşoysa? Ооба, siz ekoňuzlar teň bek koýtoňuzlar anda şu ata-eneni kutuktoo boýunça bir özüňizlerden jaşnakay bolgon sözleriňizdi aýtsaňyzlar bolat. Emi siz kançançy kız bolasiz? Men 3-nji kızı bolamyn. 82-nji şo жылgı bolamyn. Anan oşo bugün apa tuğulgan günüňiz menen şo kutluktayım. Ömürüňiz uzun bolsun, köp yaşaňyzlar, ata-mököňizdür. Bizdin baktybızga bar bolňuzlar. Şo men dagы şo 10 ýyl şo Rossiýada ýüzdüm. Şol Allah nasip kılıp mana bugün apamdın tuğan günü köşe nasip kılganken mana oşo bit tuğanlar menen apam menen janida mana şo oturamın. Şo bıyılgı tuğan gün men üçün şol özgöçe bolup atat. Bizdin peşenebizlerge şol bar bolуңуздар, orubaňızдар. Şol nebere, çevere, bire körgönüňizlerge Allah'ım nasip kılsın. Şo jengem menen akamayam şo rahmat. Sizlerden baldarыңızdan şu baktısın görünüzdür. İşinizlerge iyilik, şu batık jakşı nerselerdi kalaymın. Rahmat, çoğun rahmat. Mineki dagı bir kızının jaşnakay bolgon sözüne ortakdoş bolduk. Kийинки söz sizde. Men apamdy körbey kalsam sagynam. Men erkelep ketkim kelbeyt janydan. O adamlar enelerdi sylaýly, ene urmat, ene kymbat barынан demekçi. Men bugün apamnın, jana atamnın uşul mayra menen kutuktaýym. Bizdi uşul darajaga jetkirip östürgön üçin sizlerge tazim etem. Allah'ım apam men atama den soluk bersin, uzun ömür bersin, hiç orubasın. Uşul jadırap jayınap bulbulday sayrap jürüşe bersin. Apam atam eň ardaktуу adamım, maga үлgü ar bir baskan kadamın, ıyık saňar, ulu saňar men üçün, siler üçün Kudaydan tilep jatamın. Uşul bardyk bir tugandaryma den soluk, uzun ömür, oşol üýçiti meni tınç bolsun, şu anar ekamdarynam bala çakasy menen ozurun körsün Samara jengem ekөө. Kelergi şaýış günlerge bardy, sak salamat, el jurtubuzdan jetişke Allah'ımız nasip etsin. Sizge hem rahmat. Ardayın den soğuk bersin sizge dagın uşunday bizge okşogon adamlar tartıp talykpay jüre berin. Men aytkanыңыз kesimdeki daha bir kızının öte bir çevirçilik menen aytılgan sözlerine, kaloo tileklerine ortakdoş bolduk. Emi negizgi nerse bul uşul ata-eneni gözü tirүүsünde sıylap, urmattap, jakşı sözde arnap, jakşı tamakты bışırıp berip degende gelinler, mına gelinlerine тийиштүү nerse. Uşentkenге ne jetsin? Mınaki eň kiçinekey kızına Şurpiyene söz ber dep atat, sebep degende bu gelinge berbey koybasak bolboyt. Sebep degende uşul eki ıyık adamды жүзгө чыгарыштаган, жүздөн ашырыштаган ушул adamdın kolunda ken. Hoş kepsiz. Rahmat. Bardyk mehmanдар hoş kepsizler. Men atam jakşylykta jütüp çoğu körüp jüre bereyli. Ene ata bar bolуңуздар, baktly bollar, köp yaşaňyzlar. Allah'ım iki günü baktylygyn bersin. Gelinlerden baarını ürpiyene merimde çekis berip oğun eken montip har bir sözü kıyım. Emez apa torda bolup kalan. Köp yaşarsın. Rahmat. Siz dagı şu ata-enelerden, uşul kaynata menen kaynanеңizdin batasyny alıp berseňiz, siz dagı bul dүйnө kaytar dүйnöde sözsüz kaytatat. Turabı ene? Gelinlerden barıgına şükür etip, nebere, çevere, baldardın bardığının baktısına razı bolgan ata-enenin suyun içinde çek jok. Emi dagı kim süýlöp turgan neberler bolsa bir süýlep koysaňyz, kana geliňizçi o şerden kutuptaj beriňiz, tura beriňiz. Bu adamlar siz üçün taýneňiz bolop, eneňiz bolop, kimiňiz bolat? Kana? Babam deysin körbey kalsam tartıp sana.
Baktığımızın karanında körüp kana, boy jetkirip östürdünüz asıl enne. Tün uykumdu bölüp koydum. Ulap kettiler. Bölüp koydum. Ona bölüp koydum. Tane tayta tuğan günümüzden kutlayın. Sizlerge uzun ömür, şundan solup, arkada yaştık, muzikada çalıştık. Köp yaşаңыздар. Rahmat. Ana kiyinki bir aka turbalarыңыз, bir aka. Mınake neverleri kas katar tizilip alıp kutuktap atышат. Endi o tuğan günümüz menen iki düğünün bak. Бул аябай баягы бир чети адамды жаш төрөт, себеп дегенде сиздерди эч качан кое бергиси келбейт да мынакей. Кийинки неберенин сөзүнө кулак турабыз. Günümüz menen kutluktan baktılı bolunuz. Мынакей урматтуу көрүштөр. Dağdagı jarıkça cenazı alantken algışış öpkendim böyle. Gününde günden görüştüm. Alantken kulcutta öpkendim böyle. Kebayi matımda bizim aman sen duruyor jarıkça bizim için. Kebayi aktanmalı bakanlık dinen oturbaydı. Biraz тыныштырабыз. Мынакей аябай сонун сөздөрдү сүйлөдү. Укпай калдыңыздар да сиздер. Biraz тыныштырабыз. Мынакей кийинки кезек сизге. Kaderim bilip enemin, kader uap siwap keremin, aksıttı aktaş kıyıngo, uşul sizge belegim, enekem benim baylığım, ketmen usun kalimem. Alparam sizge yak çoğu, kovmat ise aylığım. Ой, азамат, Кудай бурса иштеп калса, ошо күндөргө жеткизсин айыны. Биринчи айлыгына сизге 1 килограмм менен bir аппак жолугап келет. Ana? Bu oruslarga okşagan kız kimisinin nevresi var eкен? Россиядан келди, Россия. Kana enenge поздравление айтып койчу. Турган күнүңүз Ha tuğan gününüz ben dep koy. Bol atаңa enenge. Bunu ayттым. Айтпайсың. Mayli. Мына негизги нерсе бул сырткы кичинекей наристердин келбетинен көрүнүп турат, мынакей урматтуу көрүүчүлөр. Каас катар тизилген неберлерин шунчалык мээримге толгон неберлеринин сүйүнүчүнө куттуктоолорун аябай бир чогуу биргеликте күбө болуп атабыз. Азыр эми сарпай тапшыруу аземи башталды. Атабыз энебизди кыйнабай эле тура эле сарпайлардын желкесине жаап алдыларына коюп койсок, биз кеткенден кийин чалды кемпир акырын коорошуп алып, кандай экен деп. Жактыңызма жолуңуздан коюң. Рахмат. Башыңыздан ак жолук түшпөй ушинтип урматсыга бөлөнүп жүрө бериңиздер эне. Ой, рахмат. Мына ушунун баары сиздердин ооруган жерлериңизге шифа болсун. Атабыз дагы жаратан бери жашып отурат, толкунданып отурат. Оорубаңыз атаке, эч качан. Ар бир айтылган сөз шифа болсун. Dünyamız tinç bolsun, eli yurtubuz tinç bolsun. Bala çakalar bilen tinç yaxşı yaşashты Allah'ımız nasip etken bolsun. Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей жакшынакай болгон кыздары атасын апасын өзлөрүнүн бүгүнкү ошол туулган күн жана Норуз майрамы 8-март, ушул март майрамдарына арналган белектерин тапшырышты. Эми Үрпене, сиздин батаңызды, атабыздын батабызды алардан мурда бир сизге бир экөөңүздөргө бир суроо бар эле, себеп дегенде Анарбай уулуңуз жана ушул жердеги балдарыңыз, чет жакта жүргөн неберелериңиз бир жакшы бир тапшырма берди эле, эме берип көрүңүзчү депчи. Бир жакшы бир куплет ырдап койсоңуз, ушунчалык чоң белек болот экен аларгачы. Башка энелер ырдап атат дейт, мен дагы эненим сөз ырдатың дейт. Kulağınız köyde, ha? Канакай энелерди даярылады. Менин эркин жолдаштыкка беттесем, ачар элем, айтпас элем сезбесем, ичим жаман туз куйгандай ачышат, алыстагы балдарымды эстесем. Ой, рахмат, мынакей урматтуу көрүүчүлөр.
урматтуу бүгүнкү күндүн катышуучулары, бүгүнкү шераның катышуучулары мына энебиздин жашынакай болгон ырын уктуңуздар, маанисин түшүндүңүздөр окшойт да. 1 секундта көрбөсөм ичим ачышып кетет дейт. Өзгөчө алыста жүргөн балдар үчүн бул өтө чоң бир белек болду. Атабыз эми же сиз да бир куплет таштап коесузбу ата аке? Кандай дейсиз? Балдарга арнап туруп бир эстелик болуп калсын. Балдар энди карганда ким неме кылып. Макул, анда сиздин батаңыздан өткөн бир сонун белек жок бизге. Ошо балдарыңызга небереңизге мына урматтуу көрүүчүлөр көрсөтүүнү жыйынтап жатып, мына ушул Абдиназар абабыз менен Урпия энебиздин жаштакай алган батасын алуу менен андан ары сапар тарталы. Кана Омин. Омин. Үйлөрдө дайым тойлор болсун, жакшылыктар болсун, балдарыбыз озурун көрүп жүрө берелик, эли журтубуз тынч болсун, мамлекетибиз тынч болсун. Бизге камкорлук кылган чоңдорго ham Алла Таала узун өмүр, сот максат берип, туура жолдон башка Алла өзү насип эткен болсун ушуларга ham. Балдарыбыз менен сак саламат ойнап жашап жүрүшүн Алла өзү насип эткен болсун. Омин. Кана энеке өзүңүздүн батаңызды бере бериңиз сиз дагы. Мейли şu. Алыстагы балдар кыздарым, şu жерде балдар кыздарым бардыгын үй бүлөсүгө тынчтык амандык тилеймин. Өздөрүгө ден соолук тилеймин, узун өмүр тилеймин. Шулардан бактылуу жашаса менин бактым, шулардын бакты менин бактым. Шулардын жашообу менин жашообум. Шулар бактылуу болсо мен аябай сүйүнүп, өзүмдү бактылуу сеземин. Шуларга ham бардыгы ден соолук, узун өмүр каалайм. Омин Алла. Омин Аллаху акбар. Мынакей Урпияны Абдиназарова ушул балдар кыздарыңыздын, неберелериңиздин сюрпризи жактыбы сиздерге? Жакты, рахмат. Рахмат. Ойда болгон нерсе болуп кетти. Мурдан келет дегенинде биз жакшы сөздөр таянап коет элек. Билбей эле сүйлөп коет. Бирок аябай сонун алтынга тете сөздөр сүйлөдүңүздөр. Мен бир неме сөз бар ушуну айтайын. Айтпасаңыз болбойт деп илхом келди окшойт абабызга. Mana şu көп жылдар болду Норайга бир метте келинибиз барда бардым да бир атасы 80 кирген экен, шундай туулган күн кылып отурушуп окуган экен. Шойтта мен оларды таанымайм, анча mesela кампир айтты, мен чалым 80-га кирип şu неме кылып атабыз. Сенен балам şu чалымды жашыны берсин, 80-га кирген, унанам өткөн деп бир көйнөгүн алып чыгып берди да. Şu kalpağım şu aksakal yüzge bir kemdi yüzge kirip öttü de şunun demesini bana bersin dep günde tilep şu saat turganda nime kılıyorum. Menem şu 75'ke kirdim, senem balam şu nemeye kir mana şu nime koyum. Oy bu mınake urmаттуу көрүүчүлөр. Mınake Abdinazar ababыз mınake өзүнүн жашынакай болгон батасы менен бирдикте мондай жашынакай бир тарыхты өзүнүн баштан өткөргөн бир жашынакай окуяны айтуу менен мондай жемпирди мага берди. Сен дагы ооба. Аксакалдын батасын Кудай буйруса биз сөзсүз түрдө Кудайдан тиленебиз. Рахмат аба сизге, чоң рахмат. Сиз дагы бар болуңуз. Ушул ар бир көргөн күнүңүзгө бизге да насип этсин Омин Аксакал. Омин, сиздердин баардыгыңыздарга чоң рахмат менин программасынын атынан. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай энеңиздер, атаңыздар болсо, бүгүн кеч болот. Шашыңыздар. Куттуктаганга ашыгыңыздар. Себеп дегенде ар бир ата энебиздин сөзү, ар бир ата энебиздин элеси биз үчүн бул дүйнөдөгү, эки дүйнөдөгү бир чоң ыйык милдеттерибиздин бири болуп эсептелет. Менин программасы бул жолку чыгарылышын Абдиназар абабыздын жана Урпия энебиздин куттуу үйүнөн жыйынтап турат. Кийинки дагы ушундай бейиштин образында болгон аталарыбыздын, элелерибиздин короосуна жолукканга чейин эсен туруңуздар. Жакшы туруңуздар. Allahu akbar. Ден соолук, узун өмүр берсин. Жашоо өткүнчү ата-энелердин кадырына жетеле. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан. Бейишим өзүңсүң ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түшү көп аттың.
Жакшынакей, урматтуу менин катталуучуларым, сиздер жогоруда дагы бир эненин атанын сүйүнүчүнө күбө болдуңуздар. Ар дайым энелерди ушинтип урматтап, сыйлап жүрөлү. Бул дүйнөдөгү жана аркы дүйнөдөгү дагы эң ыйык милдеттердин бири деп эсептеймин. Себеп дегенде ата эненин көзүндө тирүүсүндө сыйлоо, көзү тирүүсүндө урматтоо, анын көңүлүн алуу бул өтө ыйык милдеттердин бири. Балдардын, уулдардын, кыздардын, неберелердин, чеберлердин. Мына ушундай Жакшынакай самалыкты дагы сиздерге чагылдырып бердим. Кийинки жакшылыктардан, сүйүнүчтөрдөн, энелердин, аталардын кубанычтарынан жолукканга чейин эсен аман болуңуздар. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Чоң рахмат сиздерге.